Sebenarnya kemarin torang mo talama, kotong da iko depe rencana mo iko kawangkoan. Disclaimer, kemarin Yosi ada juga ikut dengan torang. Mar tidak bermain deng cewek-cewek. Di belakang layar. Da apa deng ngana? Da bajaga cewek-cewek, da bermain deng cewek-cewek. Oh, bermain deng cewek-cewek. For apa pilih selebrasi kalau tit? Harus dapa mangsa dang, kang? Nda, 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 nda. Tapi nda tahu kemarin ada berapa orang yang menjadi pasangan di situasi kemarin di selebrasi Paskah, torang belum dapa depe data, kang? Nah, ada data, mar setiap kali tong balewat ada tu baku gandeng. Mar romantis. Iyo kan. Ah, lupa kemarin ada yang banae gunung kong dia dukung tu depe mai itu. Romantis. Oh iyo, da pusing katu. Romantis. Oh, pusing. Da pusing nang itu. Iyo. Tu pas torang baturun kong dia. Positive thinking. Mar betul, ih, da pusing betul. Mar pusing katu itu ya. Kong dia dukung no, tu di jalan banae itu dah. Mar itu romantis. Iyo. Romantis. Setidaknya katu dorang ada di kegiatan pelayanan sama-sama. Asa da. Itulah ketika pasangan saling support dalam hal positif mungkin. Betul, betul, betul. Daripada dorang pigi di mana, lebih baik ikut selebrasi. Iya, masih di tempat umum. Jangan dorang pigi di tempat sepi. Aduh, bahaya itu kan. Iya. Apa di tempat sepi, Kak? Bermain. Kalau Yosi pe pengalaman? Maksud, ya betul. Di tengah serangan top-top main biliar, tetap dorang pigi di selebrasi. Tampa biliar kemarin kosong samua di Tondano. Oh, betul. Karena sama sepi. Sepi. Berarti pendapatan biliar kemarin menurun. Di biliar kemarin menurun depe omset. Kita ke owner sebenarnya. Pengaruh selebrasi Paskah terhadap pendapatan. Mesti bikin penelitian itu, bro, supaya katu. Mar ngana gemim so, tapi selebrasi. Dia katu kemarin karena dia rasa dia bukan bagian dari GMIM. Oh, oke. Dia memberi diri dengan di balik frame. Sudah lihat. Ah, ini karena Pena pe suara so ada. Disclaimer, teman-teman. Pena sebenarnya so ada dari tadi, cuma dia ada bikin kopi. Betul. Karena ini berhubungan dengan selebrasi Paskah, kebetulan beliau pernah menjadi penatua pemuda. Ya, torang langsung undang mantan penatua Sweetly. Dua periode. Dua periode, remaja satu kali. Sudah mau ganti. Pemuda satu kali. Ah, karena taat aturan, sebenarnya bisa mau tiga empat kali. Iyo. Apa-apa prestasi? Prestasi apa, Pins? Sukses. Oh iyo, sukses menjadi penatua katu. Soalnya di konten sebelumnya ada yang bakomen, "Cocek akang kalau dorang tiga ini GMIM." Dan masih ini tetap GMIM. Masih GMIM sampai sekarang. Torang tiga. Oke, langsung saja. Iyo, torang nda usah bacerita di Yosi karena dia bukan GMIM kalau. Oh, nimbole bagitu. Nda bisa. Langsung Pena, tarik jo tu kursi. Kita tim kreatif. Cek, oh, udah mute. Ah, iyo. Karena mic bermasalah, torang tanya ulang, kan gara-gara ada puasa tuh, ba vape. Dia kok vape keras dia. Nah, ada vape dia bagi uba nyamu. Itu kemarin dia ada balik sebuah anfal. Nimbole dia kok nda basah dong. Pantas kote kemarin dia minta-minta pulang kan pas tong bakonten. Orang masih ba makan dia bilang, "Lo jujur makan kok semua pulang." Mereka tuh dia memang da tahan itu. Betul. Kong dia pertanyaan, ada perasaan menyesal nda di waktu lia yang lain langgar aturan? Kalau menyesal, nyanda menyesal. Kalau kekecewaan tentu ada. Kecewa karena? Saya kecewa karena aturan yang sudah dibuat, himbauan yang sudah jauh-jauh hari panitia so sebar depe flyer-flyer. Ada rapat-rapat kong putuskan. Ada putuskan. Kong tau dong baku toki meja sto. Iya, toh. Kong masih ada saja oknum-oknum tertentu yang masih melanggar. Nah. Boleh itu oknum boleh berapa persen dari? Kemarin kita nda melakukan survei. Oke, mar kalu asumsi? Asumsi mungkin di 30-an persen. Oke. Oh, nda sampe itu. Mar itu 29. 25, 25, 25. Apa? Sampe salah itu kalau dong. Masalah salah dan benar itu mungkin yang di atas yang tahu, kan? Jawaban yang sangat aman, saudara-saudara, ya. Jawaban yang sangat aman. Supaya lebih seru, begini kwa. Kan ini, torang ini ka mana-mana, tadi ta lia ngoni cuma, "Oh, iyo, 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 iyo." Supaya lebih menarik, deng ada pencerahan for dorang di luar sana, pemuda-pemuda. Izinkan kita bajak ulang ini, kan? Oke. Jadi bagaimana ini konsep malam ini, Pena? Jadi torang ini mo beking pro kontra jo. Ada yang pro kontra tentang ini selebrasi, begitu. Misalkan tadi kan so ada sebenarnya bahan. Oh, ada kecewa nda waktu torang lia dorang langgar aturan. Ternyata ada dari torang, oh, dorang bagini, ada juga yang bilang, mungkin stok itu di waktu flyer nae, dorang nintau babaca. Kan ada tu pemuda yang tahu baca. Betul. Ada survei Indonesia nomor 2 torang. Kan begitu. Buta huruf, eh? Buta huruf. Oh, nintau nomor 1 tu nomor 2. Yang apa? Survei Indonesia. Maksudnya yang nintau babaca? Paling banyak orang tau babaca. Oh, paling banyak orang tau babaca. Torang Sulawesi Utara. Torang Sulawesi Utara ada di peringkat, dia ada di 10 besar lah. Torang paling banyak orang tau babaca dari torang. Iyo. Oh, dia pe maksud dia membantah apa yang Pena bilang tadi. Masa Pena bilang ada nggak pemuda yang tahu? Nah, ada lah. Nggak tahu sih. Depe situasi kemarin mungkin bukan karena tidak tahu membaca. Apa? Tunggu, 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 torang tunggu, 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 jang dulu. Karena uji. Tunggu, tunggu, tunggu. Sabar, sabar. Torang kan mau pro kontra ini. Bagaimana kalau pe argumen ya, kita ambil terakhir, kita ambil terakhir. Ini apa? Ini tunggu, ini apa dang? Ada siap ini dari bulan lalu. Oh, ini apa dang? Bulan lalu torang so mulai batek so. Gimana kalau torang ambil jo dulu, nanti torang buka. Oh, siap, siap. Iya, toh? Hari Kartini tuh baru lewat. Kemarin. Kartini jo dulu. Oke. Mar ini bukan amplop tuh. Terima. Weh, nda isi do itu ini. Nah, bukan tuh. Ada marah. Mar nda harus pemilihan kok ini. Iya, iya. Tapi karena kita percaya pada dia, minta tolong dia ambil. Oh, iya, siap, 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 siap. Apa ngana, Ga? Ini depe konteks selebrasi. Tunggu, tunggu. Nanti buka sama-sama. Buka sama-sama. Buka sama-sama. Apa, Ga? Buka sama-sama. Kita satu, kita kontra. Kontra. Pro. Aduh, pro lagi. Tukar, tukar, tukar. Berarti kita kontra. Topiknya apa ini? Sesingkir. Jadi begini, angka pertanyaan. Ngoni boleh tanya pa torang, torang tanya bale. Atau torang tanya dulu, ngoni tanya bale. Kontra gitu. Oke, kita mungkin jo yang pertama tentang panji-panji yang berdiri kemarin. Oh, jadi torang, jadi bilang satu topik, torang kontra, dorang pro. Ya, betul. Jadi, mengenai, kembali lagi mengenai pertanyaan. Oke, oke, oke. Torang bahas tentang panji-panji yang ada kemarin. Nah, iya. Masih ada kan tu panji-panji yang hashtag-hashtagnya, konotasinya negatif. Oke, nanti oke. Torang se lia di frame sabantar. Nah, terkait panji-panji tersebut, sedangkan sudah ada himbauan. Nah, seharusnya itu torang, bukan ngoni. Iya. Torang di posisi kontra. Torang kontra. Dorang pro, torang kontra. Ngoni kan sebenarnya kalau panji-panji itu kan sebenarnya melanggar aturan. Iya, torang. Harusnya itu ngoni. Torang, no? Eh? Torang kontra. Kontra, torang yang tanya pa ngoni itu, kiapa ngoni langgar aturan? Torang kan pro ini penyelenggara dengan selebrasi Paskah. Bukan. Oh, bukan. Kontra terhadap pernyataan. Jadi begini. Jadi ta pe maksud. Jadi ta pe maksud. Ta so bingung, guys. Kan kemarin torang dapati fakta di lapangan bahwa ada panji-panji yang tidak sesuai himbauan. Biar jo ina te ini. Berarti ngoni pro. Sini. Oh, iyo. Pro terhadap panji-panji. Nah. Bisa, kayak cerita biasa, cerita biasa. Pro torang. Pro terhadap panji-panji yang ada. Oke. Torang kontra. Kontra. Oke. Torang sesuai himbauan. Enak te torang. Kita, depe panji, depe tulisan begini. Bebaskan Barabas, salibkan ketua. Ketua lagi gacor. Pemburu dana hibah. Gibah boleh, hibah jangan. Satu. Satu-satu. Maksudnya, nah, maksudnya ini tuh, dorang da tulis-tulis. Oke. Di Palakat Sulut da posting. Oke. Ya, bagaimana pernyataan pro? Torang pro yang da batulis ini. Iya, betul. Harusnya sih torang yang, mar biar jo, ini enak, ya. Biar jo, ini sedap. Kalau kita, dia sih dulu, sih dulu. Oh, biar jo dulu. Ya, nah, kita pe pandangan umum GMIM. Ini kan bukan GMIM. Kalau kita katu, Eh, tunggu, disclaimer, torang ampa ini ada di selebrasi. Ada, begitu, ada. Ada pigi ya, kita masih tit. Ada, torang ampa. Ada. Yosi ada di belakang. Dorang, dia bukan GMIM, mar. Kelancaran torang pe. Dia bukan GMIM, mar da iko deng tong pe tim. Iya, tim. So, kita tuh udah atur-atur semua tuh itu-itu. Iya, betul. Maksudnya ada atur tong pe tim. Iya, ajar, Yos. Jadi sudah. Kalau kita melihat ini, betul. Kalau menurut kita ya pasti ada hal yang dari pemuda GMIM lia katu tuh. Unek-unek, entah ka dorang mau menyampaikan dorang pe hal yang dorang rasa, dong mau sampaikan ke di atas, sampe dorang biking ini panji-panji ini, toh, sampe biking ini panji-panji ini, toh. Karena kalau misalnya dulu kan tetap ada le dulu, toh. Dulu, selebrasi dulu, meskipun ta cuma ja pantau-pantau, mar tetap ada dang. Sama deng sekarang ini, mungkin ada beberapa hal yang melihat apa yang sekarang terjadi di Sulawesi Utara, apalagi ada beberapa hal yang memang lagi viral. Bilang jo kwa, samua so tau. Kalau GMIM pe kasus itu samua tau. Iya, maksudnya lagi viral. Kalau ngoni pe gereja pe kasus, torang belum tantu tau. Torang kwa gereja kecil. Iya, kan begitu. Minoritas. Karena apa? Karena GMIM kan memang begitu. Iya. Jadi wajar kalau non GMIM berkomentar. Tau. Jang tako-tako, Yos, ajar. Kita bela pa ngana. Ajar. Kita bela pa ngana. Jadi wajar kalau ada ini, Panji. Bentuk kekecewaan, keresahan, unek-unek, begitu yang kita tangkap. Ya, demikian. Ma, tunggu. Demikian. Itu bawa-bawa Panji itu, ada kalanya dong nda mangarti. Dong pe pena yang suruh. Iyo. Oh, jadi arahan pena dang ini. Penatua dan, ini bukan penatuanya, depe pemimpin kontingen. Pemimpin kontingen ini sapa? Sapa? Penatua. Ya, pasti tersangka penatua atau komisi. Oke. Meskipun penatua nda menyetujui itu, apa, Oh, dia pe penanggung jawab. Dia tetap kalau so nae, tetap dia tanggung jawab penatua. Iya, tuh, so nae di atas. Oh, betul. Iya. Kong so berkibar, so bajalan, mo suruh tarek le. Iyo, mar harusnya dang kalau kita katu melihat situasi kemarin itu karena kita kontra ini, ya. Jang dorang katu salah paham toh. Mar melihat situasi kemarin, kalau kita bilang depe tempatnya nda pas, Pas sekali. Mungkin ada pasti kan ini nda setuju toh. Mar kan ini depe tampa, ini kan for selebrasi pemuda. Iya. Selebrasi Paskah depe judul. Kalau misalnya sama dengan Yosi bilang dorang ingin menyampaikan unek-unek, ya bukang di selebrasi depe tampa. Di mana? Ya biking, kalau misalnya ngoni suka, biking kajian, kumpul massa demo. Itu kan kalau tampa menyampaikan aspirasi. Selebrasi Paskah pe tampa untuk apa ya, untuk apa depe nama ya? Mengenang. Iyo. Yang rohani, rohani. Iyo, yang rohani. Untuk mengekspresikan torang pe kebahagiaan dang di hari kemenangan kebangkitan Yesus Kristus, selebrasi depe judul. Mar kalau sama dengan Yosi bilang untuk menyampaikan isi hati, aspirasi, depe tampa bukang selebrasi Paskah. Depe alasan. Sekarang di mana tampa cepat mo viral, ngana mo demo. Iyo no, demo. Belum tantu viral. Ih, sapa bilang zaman sekarang kalau ada yang mo demo, hubungi torang, torang liput. Contoh sama deng ini. So 150 ribu orang da lia tu tulisan-tulisan tu dia. Nah, ada. Banyak yang bawa komen positif, banyak juga yang lebih banyak positif. Nah, itu kita pe maksud. Itu yang salah. Itu yang Siapa yang salah? Mispersepsi dari teman-teman. Jadi begini, torang ini bicara aturan yang dibuat. Oke. Bicara aturan, Betul. Harusnya torang mengikuti aturan yang sudah ada. Torang bicara ke negara ini, torang ambil persepsi negara. Negara so buat aturan. Kalau torang langgar, apa depe impact for torang? Ih, di negara sekali melanggar aturan. Bagaimana? Bagaimana Indonesia ke depan? Bagaimana Sulawesi Utara ke depan? Terlalu jauh. Itu tawa. Iya, oke. Oh, kita kontra. Torang satu tim, kontra kan? Kontra. Oke, satu tim torang. Meskipun torang setuju, torang kontra. Terlalu jauh. Hati kan setuju. Nah, enggak, ini. Iya, iya, makanya. Bagaimana mau bicara ini negara mau maju ketika aturan-aturan, hal-hal sekecil ini tidak ditaati? Betul. Bagaimana torang mau melangkah ke depan? Betul. Ada, depe jawaban A1 ini. A1 ini ya. Pemuda GMIM itu giat bekerja samua, kasiang. Betul. Dong pe hari libur, dong cuma ambil selebrasi. Iyo. Karena dong bademo, tambah libur. Iya, tambah libur, le. Dapat doi ke sini gaji. Belum tentu selebrasi pas libur itu dong. Kong paling kong dong bademo cuma sunyi-sunyi. Karena Ih, kalau misalnya cuma dua jemaat, mau bikin bagaimana? Tong pe GMIM itu cuek. Jadi tong manfaatkan momentum. Momen. Momen gaga sekali. Nah, berarti ngoni memanfaatkan momen yang seharusnya torang gunakan katunan untuk hari kemenangan. Torang baca itu kan tentang BPMS yang memanfaatkan momen. Maksudnya begini. Momen itu momen-momen baik apa semua. Iya. Iya, betul. Menambah apa yang dia ungkapkan tadi, toh, bahwa torang mengikuti selebrasi Paskah itu kan torang harus tahu esensi dari selebrasi Paskah itu apa. Iya. Iya. Pemaknaan terhadap hari kemenangan di mana Yesus bangkit. Iya toh? Tebus samua tong pe dosa-dosa. Tapi kemarin panji-panji itu nda memperlihatkan seperti itu. Sudah baik di depan, dibuka oleh alegori, toh? Betul, betul, Jalan betul. Salib, Itu kan panji kurang di belakang. Memang tuh alegori bukan. Itu, maksudnya di depan sudah dibuka dengan baik, tapi sangat disayangkan di pertengahan ke belakang itu panji-panjinya sarkas sekali terhadap sinode saat ini. Iya. Ih, Torang kan Jadi harus, begini. Torang kan harus, kan di sana penonton itu bukan cuma mayoritas GMIM. Bagaimana kasiang tu dorang mo lihat, oh, GMIM bagini, bagini. terhadap hashtag-hashtag yang dorang. Mar sebelum selebrasi su bagitu dong ja cerita dia pe masalah. Justru itu torang mo seleb bahwa torang ini warga GMIM, torang ini mau tunda, tunda. Harusnya dengan kehadiran pemuda yang sebanyak itu, itu su menandakan torang pe GMIM baik-baik saja. Tunggu, torang bela tu salah, sapa tu salah? Torang di sini, torang cuma mencoba meluruskan. Torang harus sadar betul, torang harus tahu betul esensi dasar dari selebrasi Paskah itu apa. Apa? Ya, untuk tadi yang torang jelas-jelaskan. Torang le tahu. Torang jelaskan. Jadi ketika ngoni bilang torang mau menyampaikan aspirasi di dalam selebrasi Paskah itu, no? Bukan tempatnya. Bukan tempatnya. Jadi kalau misalnya ngoni mau sampaikan aspirasi kan banyak tampa, masa Depe teks-teks apa dulu itu? Coba cek ulang. Depe teks. Nanti editor. Iyo. Coba lia, eh. Depe teks ini. Torang pro. Bebaskan Barabas, salibkan ketua. Bebaskan. Ah, ini tuh tapi maksud. Nda samua orang kan pemuda GMIM itu kan pande. Sedangkan Yesus mo tukar deng Barabas, sudah nda kase, masa cuma ketua? Masa begitu kan? Mar katu ini kan entah ketua sapa, nda tulis ketua apa toh? Iya. Nah, itu berikutnya berarti. Iya, betul, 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 betul. Sedangkan Yesus orang kontra. Itu sebenarnya kan torang pe jawaban. Betul. Oh iya, kita Mar karena ngoni dalam di lubuk hati yang paling dalam suka pa tong pe posisi. Jadi ngoni mo jawabnya nyanda. Lanjut. Lanjut. Ketua lagi gacor. Nah. Ketua, murid lagi gacor, murid lagi gacor ketua. Na, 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 na. Lagu. Lanjut, ini gibah boleh, hibah jangan. Nah, ini. Nah, di mana depe positif dari ini kata-kata? Depe maksud. Depe hibah jangan. Salah katu, katu, kang, salah, kang. Iyo. Bakarlota boleh, mar hibah boleh dang. Apa? Hibah boleh. Hibah boleh. Hibah boleh. Hibah masa nimbole, asal dipergunakan pada dipertanggungjawabkan. Salah, kang, saya pun tapi maksud hibah laeng. Hibah. Ngoni. Tapi maksud, lewat hibah ini yang dong pe maksud, Pak, yang konflik baru-baru, yang apa, yang itu toh. Nah, hibah kan hibah itu dong pe maksud lebe jauh lebe buruk daripada gibah. Iyo. Kong tu orang-orang sama deng torang ja bagibah-gibah tu kasus hibah itu, torang lebe buruk dong. Kalau sama deng ini, harta, tata, mana dia? Bertanya dengan nada lembut. Mungkin katu batanya dong pe maitua mana? Tunggu, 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 visualisasikan. Harta, tata, mana dia? Mana dia? Lembut. Lembut. Nada lembut. Lembut. Coba Yos depe nada kasar. Atau ini jo. Harta, tata, mana dia? Supaya ada perbandingan. Kalau tong nda tahu tu kasar, tong nda Ini apa, Komang? Depe biasa-biasa ngoni mo dengar. Ini apa? Ini da tulis ya. Jangan kotori GMIM kami. Baru apa ini? Depo elit derma sulit. GMIM bukang panggung politik. GMIM bukang panggung politik. Maksudnya torang mo pro tu itu Itu tu spanduk. Iya. Apa? Bukan panggung politik. Maksudnya torang pe gereja. Jadi boleh dang. Tunggu. Iyo. Maksudnya begini, torang nda membicarakan apa yang dorang tuliskan. Iya. Torang membicarakan tempatnya bukan pada selebrasi Paskah. Pertama, selebrasi Paskah bukan tempat orang menyampaikan aspirasi. Kontra ini ya, kontra, guys. Disclaimer, ini kontra. Selebrasi Paskah bukan tempat menyampaikan aspirasi. Kedua, itu so melanggar aturan. Masa katu torang kwa dari Komisi Sinode, panitia dan lain-lain sama deng bilang tadi so rapat menentukan depe himbauan dan larangan, kong masa torang pigi melanggar itu? Harusnya panji-panji yang berdiri itu, misalnya, Yesus telah bangkit. Betul. Telah menebus dosa kita. Betul. Iya toh? Atau Jemaat Alfa Omega Rinegetan, wes. Ih, kok nak bilang itu ada panji kong bagitu. Kan da bilang boleh bawa panji deng apa. Kalau tu yang bagitu-bagitu betul panji-panji nama jemaat. Mar kalau panji-panji bagini atas dasar menyampaikan aspirasi, ini bukang depe tampa. Torang ampa ada pi selebrasi tu. Ada. Di dalam lapangan pun dilihat tu panji-panji itu. Ada. Ini dang, eh. Mas cuma beberapa. Ini sama. Ini datang kali oto ini. Luar itu. Ada tu dorang da angka mana tadi, Edgar? Saya lihat. Jadi, dong da angka dia kaluar dari lapangan. Oh, iya, iya, di dalam ibadah. Mar kan selebrasi Paskah tu di dalam perjalanan itu. Di lapangan. Ya, nah, torang cuma mau ibadah, iko-iko ibadah. Kan tu ibadah cuma di dalam. Pas dong kaluar sudah ibadah. Nah, itu yang kita bilang tadi. Itu rangkaian dari kegiatan selebrasi Paskah tu bajalan itu, dang. Iya, rangkaiannya. Mana ibadah utama di mana? Di depe ibadah utama lapangan, mar kan yang torang, kan yang torang bahas sekarang, nah, itu tadi kita selebrasi Paskah, kita bilang tadi di mana penonton yang di luar GMIM melihat panji-panji tersebut. Apa juga yang orang pikir? Dorang salah sebenarnya. Salah, salah. Sudah, pokoknya itu begitu. Torang kan sudah tahu bahwa framing-framing dari kata-kata yang dorang tulis di panci-panci tersebut tidak menyebutkan oknum. Tapi kan torang tahu dorang menuju ke mana. Ke mana? Framingnya ke mana? Iya kan? Ke mana? Ke mana? Ke situasi GMIM saat ini. Betul, situasi GMIM saat ini. Sudah. Sudah. Nomor 2. Oh, nomor 1 tuh. Oh, oke. Nomor 2 ngoni yang tentukan. Torang ta pro tuh sekarang tuh. Iya. Torang pro. Torang pro, kang. Iyo, susah ya. Ngoni yang tentukan. Apa tuh nomor 2? Tadi kan tadi dengar tuh ngoni bacarita tuh biliar-biliar tuh, biliar. Iya, biliar. Torang mo kontra ini kan? Jadi begini, ngoni mo kontra untuk kan di sana apa hal-hal yang negatif ngoni lia apa? Hal-hal yang negatif yang torang lia? Ba-vape. Vape, nah, begitu kan? Yo, baroko. Melanggar aturan lagi yang flare-flare itu deng bom, bukan flare. Flare. Flare ada tuh. Torang le mo, torang pro pa dorang. Pro ngoni, ngoni pro pa dorang. Ngoni pro, torang. Daripada dorang nda pigi sini berhasil. Iyo, mar itu apa? Tapi kan ngoni nda tahu, kasiang tu jemaat lain tu, pemuda-pemuda lain sesak nafas karena tu asap. Alah, nda ada yang mengeluh sesak nafas. Nda ada. Tertawa dong bagoyang di muka pos. Merasa torang tu kontra ini. Iya, kan? Iya, stop putar kok tadi itu. Torang kontra. Aja. Torang tidak setuju dengan flare. Iyo, torang nda setuju tuh. Jadi depe Bagini jo, torang bahas jo flare, harusnya bagini, flare, harusnya roko, vape, lagu disco. Begini. Ngoni bahas itu, ngoni pro deng itu samua, ngoni makang itu. Ya, nda salah, harusnya begini. Makanya sudah salah, kita kan begini. Harusnya torang tuh pro itu, pro aturan-aturan yang berlaku. Torang kontra. Ngoni kontra. Mar biar justru terlanjur. Torang penjahat. Oh, torang yang penjahat. Dorang barol. Oh, oke dah. Mar biar justru terlanjur. Terlanjur. Lanjut jo. Mau tukar atau nda? Nah. Jadi posisinya torang jadi Ngoni pro dengan tu kejahatan-kejahatan itu, ngoni pro deng tu kejahatan. Nah, ngoni tu hero, torang tu villain no ini. Iyo. Sudah. Lanjut. Jadi apa ini? Flare. Flare, roko, vape, lagu disco. Daripada dorang kase yang pi main biliar. Betul. Atau dong pi bawa mabuk. Sebenarnya dorang bawa begini, nama Yesus menara yang kuat. Begitu, apa? Nama Yesus. Nggak sesuai deng kota hati sih. Memang mesti begitu depe rules tuh. Iyo, langsung tapi sih. Torang dari kecil begini, torang mesti menghargai aturan yang ada. Iya, mar dorang emang asap-asap di sana. Itu no, maksudnya so tau kok itu melanggar aturan, bela-bela. Disebut memuji Tuhan tuh. Ah, menyanyi lagu rohani. Kembali lagi. Ini ngoni jawab itu. Mana tahu maksudnya torang nih, kalau kata masalah memuji Tuhan kan itu masalah hati masing-masing. Kembali lagi terhadap himbauan yang dibuat. Tidak mungkin kan ketika panitia membuat itu himbauan tanpa ada depe rapat. Dorang tetap so perhitungkan depe segala kemungkinan terburuk. Iya toh? Torang harus menghargai keputusan yang sudah dibuat oleh panitia. Betul. Betul, setuju, sepakat. Torang so tahu. Coba bayangkan kalau di tiap jemaat yang kemarin ada flare, bagaimana kasiang tu sonder mo tatutu dengan asap. Marami. Karena kan kebetulan kemarin tinggal beberapa oknum yang membawa itu. Betul. Ya, tapi kan dampaknya pertama bagi lingkungan, baru bagi jemaat yang lain mungkin ada yang sesak nafas. Dorang sekarang mau bawa bilang di mana kalau dorang kemarin sesak nafas? Buktinya kemarin banyak yang pingsan. Mar bukan karena sesak nafas, bukan. Karena apa, Dan? Lagu disco. Lagu disco. Hei. Begitu. Kan tong pembelaan itu begini. Orang pigi di sana toh, Yos toh, torang dong itu. Memang torang melanggar aturan. Harusnya kan tong sana tong cek oma dulu toh. Pasang boleh nda ini, misalkan flare toh. Pasang boleh nda ini atau baroko, pasang boleh. Nda ada yang larang. Nda ada yang larang. Boleh, boleh kok. Kecuali sekarang contoh. Iya, contoh. Bagaimana nda ada yang larang? Kan larangan so ada. Tunggu, tunggu, tunggu. Larangan kan so beredar. Maksud. Nah, bayangkan ini. Di belakang ini orang-orang tutup nafas semua. Tutup nak. Tutup hidung semua. Nda tahu waktu di belakang. Ini tutup hidung semua. Dorang nda tahu ini orang-orang. Coba lihat dong pe senyum pe manis. Siapa tahu itu ada oknum-oknum yang Ah, ini padahal di pos. Ini di pos. Mar pe senyum pe manis tu orang-orang. Iya toh? Siapa tuh mau tahu kage dia bukan jemaat situ, kan dia so pasang flare begini. Supaya pencemaran. Nah, itu torang nda setuju terhadap itu. Kan kasihan orang lain yang kena depe imbas. Mar tunggu, cuma dari panitia seharusnya dong sampe tegur kok. Kage panitia pe orang. Berarti kan tu panitia lah, weh, rame, rame. Iyo. Kalau misalnya depe Mau larang-larang ganti lirik. Iya. Sementara di pos-pos putar lagu disco. Ba disco tu torang-torang no. Kalau misalnya depe konsep mo tunggu panitia larang, masa samua undang-undang torang boleh langgar kong mo tunggu orang datang tegor baru torang nanda? Panitia mo larang bagaimana? Panitia menikmati. Panitia le bagoyang. Torang musti tau le panitia banyak depe tanggung jawab kemarin. Dorang mo baca tentu jemaat yang lewat, mo jaga tu anak-anak yang saki. Yang penting kan tu kan masih tertib, selebrasi aman. Mar masa selebrasi ba putar-putar lagu disco? Ih, panitia yang putar. Lagu rohani kita eh. Pemuda gereja jadi. Ngana kira ada tu lagu So Tanta? Nah, panitia dong bagoyang panitia. Rame dah semua. Ya, itu torang musti disclaimer, torang kemarin torang harus Iyo. Maksudnya jadi sekalipun itu panitia, nggak bisa. Panitia pe kesalahan menurut torang. Iyo, menurut torang. Ya, apa kemarin di momen torang kontra tu, iya. Torang kontra. Panitia kemarin so paling bagus. Mantap. Karena? Bagus no, da bagus. Da lagu disco. Nanda ya. Apa? Bagus karena apa? Sama-sama tong dua. Nanda. Bagus karena apa? Nggak, panitia ini kan torang kan tamu di sana. Torang nda tahu sapa tu da lantik, sapa tu panitia. Betul. Mar torang anggap dorang panitia karena dorang yang menjadi operator. Operator, moderator. Operator, dia putar-putar lagu. Berarti ngoni membenarkan putar lagu disco di selebrasi Paskah. Nanda. Maksudnya begini, kiapa torang pigi di sana to? Torang maksudnya mar tu pemicu tu panitia-panitia, bagaimana torang mo ta iko? Tetap tong bagoyang. Ih, mar maksudnya iyo no, sekalipun itu panitia, sekalipun mo dia panitia, mo dia penatua, mo dia penatua Rio sekalipun. Ih, mar maksudnya kalau dia putar lagu itu kan nggak bisa, maksudnya. Orang selaku pemaknaan dari Iyo. Mar beta kalau dorang so putar tu lagu di pos situ dong, so putar depe lagu. Kong masa itu tu? Di mana ada dang di pos baputar? Masa ta mo bilang malu dang. Ngoni pe posisi ngoni harus panitia, komisi sinode, torang yang peserta, karena ngoni mo lawang pa torang, torang yang melanggar aturan. Itu se bale. Kalau ngoni yang bikin tu aturan, ngoni yang langgar sandiri. Mar bukan panitia. Sapa yang putar tu lagu? Torang kan bukan panitia maksudnya, jadi ngoni kan yang pro. Iyo. Torang kontra. Ngoni kan yang kontra. Iyo no. Kontra kan itu begitu. Karena ngoni bagian dari itu. Jadi sekalipun, so itu ta bilang sekalipun. Sekarang sapa da putar tu lagu? Sapa da putar lagu? Nda tahu. Sapa yang putar? Ada di mana tu speaker? Ada tu speaker di oto yang torang da lewat. Oh, bukan itu. Ada tu speaker. Mar ada tu speaker di oto yang jemaat da bawa. Mar katu dong pe lagu, lagu pemuda GMIM. Wah, torang da lewat lagu disco. Apa? Itu karena panitia. Itu karena izinkan. Dong izinkan. Harusnya kan orang bilang boleh. Boleh. Di mana ada izinkannya? Ku terlambat itu ganti itu. Ini ada So Tanta. Sapa memang? Harusnya bangkit. Serukan nama Yesus. Ini ganti rubah depe suara. Bikin bagus ya, itu bagus ya, tapi tambah suara ini. Atau ini, ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang, ku menang. Tuh, masa So Tanta, sapa memang? Di mana? Mana tu makna Paskah di situ mana? Ku menang, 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 menang. 21 M. Maksudnya 21. Oh, sensasional ini maksudnya begitu tuh. Torang lebe ringan nih sadiki tuh. Oke, so sakit kepala ya. Oh, torang ja lia tuh bawa tuna di sana tuh. Betul. Iya. Putuskan yuk. Oh, cabu ulang. Oh, cabu ulang. Oh, tentang pro deng kontra. Cinta-cinta ini. Jadi tu pro tu yang setuju batona di sana, kontra yang. Torang musti sadar, tong pe penonton ini anak-anak muda, toh. Oke, oke, oke. Eh, begini jo, enak supaya cepat. Oh, kita ada pe karni di sini. Oh iya, dia tu apa? Kita tu dia baca torang pe acara. Kita takut kalau dapa apa. Kita juga yang ba MC akang pa ngoni. Ini ada tu MC ini masalah ini. Pilihan kali ini kita bisa sendiri, nak ulang lagi kita ini. Apa? Aduh, kontra lagi. Kontra, kita kontra yang bawa tona. Kita ni kontra. Sini, Kak Deus. Oh iya, pindah. Pro. Pindah. Jadi, depe konteks ini for orang-orang yang pi selebrasi cuma babatona begitu. Torang apa tadi? Kontra. Torang kontra, ngoni pro. Torang untuk pro, kasih statement lebe dulu jo. Ngoni pro no? Dorang pro atau torang kontra? Silakan. Banyak cewek cuma jelaskan. Apa depe untung pigi di sana kong batona? Oh, ngomong, ngomong. Coba, coba. Ajar. Ih. Torang kontra. Ih, katu. Apa? Apa depe untung pigi di sana kong cuma batona? Banyak no itu depe untung di sana. Apa depe untung? Pi selebrasi kong cuma pi batona. Ini musti lia ada konten kreator ada tulis bagini. Torang musti cari jodoh yang seiman. GMIM harga mati. Iyo. NKRI. Kalau bukan GMIM, mari torang GMIM-kan. Berarti katu dorang, waktu dorang pi sana memang. Tunggu, tunggu, badiam, kita jelaskan, badiam dulu. Siap, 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 siap. Siap, siap. Pro to, pro to. Iyo, iyo. Pro, silakan, Bro. Jadi, torang pro terhadap yang di sana batona. Batona. Oke. Tunggu. Jadi, lanjut, lanjut. Misalnya, maksudnya tu, torang kan tau tu persiapan tu, tu pemuda. Kage dong so ada tu batona so 5 tahun tu. Kong bilang sana, "Eh, selebrasi baru ini le kong mo ada ulang bagitu." To. Jadi katu memang, ya, momen di sana, to. Memang dong pe momen baku dapa di sana, batunangan. Banyak katu tu da pigi katu batunangan di sana. Tapi tetap dorang memaknai selebrasi itu tentang Yesus Kristus. Yang torang pe maksud bukan batona dang tu hubungan. Tu tangan-tangan di pinggang. Oh, ta nda lia. Nda lia gitu. Mana lia? Mana? Nda lia. Ada. Ada bukti. Ngana sopir kemarin. Ngana. Tadi tahu. Jangan salah paham tu konteks. Hei, jangan salah paham. Jangan salah paham. Bisa saja kan orang kaka ade. Iyo, bateman bae. Eh, ini tona ini. Kaka ade nda Gimana? Nda mungkin kaka ade. Gimana? Pe nda tahu. Tada lia dorang batona. Gimana? Pe nda tanya dorang ada batunangan. Nanda. Nda mungkin kaka ade kong budak deng hitam. Ih, maksud? Oh, maksudnya buku beda dong. Oh. Nanda. Kita katu deng kita pe kaka deng kaka ade beda-beda tong pe warna kulit. Mar nda sama bagitu kan, Gar? Iyo, no, mar tetap dang. Kita se cerita dulu tu kemarin. Mungkin sepupu. Ini, kita se cerita dulu, torang se cerita. Oh iya, dang, ini ya. Kemarin torang kan ini kontra, ini pro, torang beda tim ini toh. Mar kemarin kan torang da pigi torang dua, eh. Torang da selebrasi. Di dalam oto torang da berapa orang ini? Ngeng, macet. Lewatlah tu pemuda-pemuda karena macet. Kong tu sopir bagini, "Wih, batunangan dorang sana so baku gandeng." Tu sopir yang bilang bagitu. Sopir tong pe temang kwa itu. Iya, sopir tong pe temang. Oke, berarti torang Nda lia torang. Sekarang begini jo. Berarti torang membenarkan jo, membenarkan bahwa kemarin itu oknum-oknum yang berpasangan itu pacaran lah. Tu berarti tu sopir da bilang toh. Sekarang torang pro terhadap pacaran. Iya, pro, ini pro. Salah dang beta dong. Salah. Salah. Di mana salahnya dorang pacaran? Di tempat umum. Kan selebrasi Paskah tuh kemenangan. Maksudnya dang kalau ngoni cuma kok secara hubungan itu salah dang, salah. Kalau katu misalnya bajalang toh di tempat sempit, semua jadi, itu kan cuma musti gandeng, musti, bukan bagitu, musti jaga. Dorang ada bajalan di tengah jalan. Iyo, kong. Yang katu dia kalaupun misalnya tampa sempit rupa na pe maksud, bagus balewat satu-satu. Musti dang dibapaksa lewat badua di tampa sempit. Tunggu, beta, mar kan ada lia tu cewek, tu cewek ada baplok bagini. Dia nda baplok, cuma itu belum ada lah itu. Di motor Ninja. Itu yang kita ada lia. Bapegang jang jatung, Ninja beta besar. Tinggi deh, tinggi deh. Kiapa kok? Tetap beta musti baplok. Kiapa oto loas-loas ngoni bapaksa mo naik motor? Ih. Supaya katu lebih cepat loh. Ah, wih, pro torang. Oh, iya, pro. Iya, supaya nda jatuh. Supaya nda jatuh dia baplok. Jadi katu bagitu. Maksudnya ini kan sama deng kita bilang, torang so bacerita dari tadi bahwa esensi dasar dari selebrasi Paskah itu tetap esensi, ya. Betul. Tunggu dang, tunggu dang, tunggu. Konsisten. Tunggu, tunggu. Berarti dang dorang beta, menurut ngoni dang dorang nda memaknai dang beta tu makna Kristus no. Bukan kalau memaknai. Ngoni so menghakimi itu ketika ngoni anggap. Don't judge a book by its cover. Eh, jangankan dorang, tong pe ketua tong hakimi. Apa itu anggota? Dorang ja bilang di komen, torang hakimi. Lebe bae dorang baku gandeng di situ, di tampa rame. Tampa rame. Atau dorang pigi tampa sunyi kong so baku menurut ngana. Mana lebe berdosa? Mana lebe berdosa? Jadi ngoni pe maksud itu dosa, mar nda berdosa dang. Nanda, nanda. Kita di mana lebe berdosa? Maksudnya, ah, salah. Salah. Berdosa. Ganti judi, ganti judi. Tunggu, tunggu ya. Sekarang ngoni bayangkan ya. Itu kalau depe maitua, kalau depe hugel. Tunggu, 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 tunggu. Saya bayangkan dulu itu. Tunggu, tunggu. Bagaimana itu, Kak? Bagaimana? Suara dia. Kayak pro, eh. Gara-gara paling banyak cewek, coba suara dulu. Coba bayangkan. Coba bayangkan depe hugel. Apa depe korelasi? Bahugel di selebrasi. Tunggu, tunggu, tunggu. Oh, masa orang nyanda punya hak menghakimi bahugel. Iya. Diskriminasi. Boleh. Andai begitu dong. Seandainya itu dong pe baju sama. Bayangkan. Iyo, eta. Nda bisa bayangkan karena nda biasa, atau? Tunggu, eh. Orang kan nda pernah tahu tu kejadian seperti itu begitu. Ah, iyo, so. Mar beta kage beta tu cewek dang so barasa pusing kong dia musti gandeng bagitu. Iyo. Contoh kemarin, torang ada toh? Set. Pusing. Iya. Toh? Heeh. Betul. Orang kemarin salah satu dari Dijaga. Pusing. Jaga. Betul. Orang akan memandang kan? Iya. Kembali ke sama yang Yosi bilang tadi. Don't judge Don't judge book by its cover. Orang mani udah batunangan, Batunangan, sudah. Tapi dorang nggak tahu. Nggak apa-apa, bahwa gila. Cut, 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 gila. Bahwa kemarin Mesti cut itu. Betul kok. Mau ketikang. Kita mau tanya lanjut begini. Buktinya kan kemarin udah bagandeng-gandeng pa dia. Nggak, kita nggak. Waktu dia pusing kemarin, kong dia basandar, orang pangan apa? Buku-buku. Memang kau sini kan tuh, eh. Sini. Ada sebelah kiri gua dia kan. Tapi kan mau di mana itu karena orang so baku tahu kalau ternyata satu pusing. Ih, itu contoh. Disclaimer dulu itu kan tuh hubungannya tamang. Mari, mari, mari itu salah satu contoh yang Torang se valid jo ini, se valid. Maksudnya begini. Kalau konteksnya itu bahugel. Iyo. Nah, begini. Nah, betul, betul. Bela orang, cuma nih bela orang. Dari tadi, bela orang bahugel. Dari tadi, dari tadi ngoni nanda ada argumen membenarkan boleh bawa, boleh bawa pasangan di selebrasi. Betul. Dari tadi ngoni pe argumen cuma, "Ih, jang kaki katu dorang bagini, jang kaki." Ngoni pe argumen tentang dorang batunangan di selebrasi yang nanda ada. Makanya kita bilang, kalau menurut kita jangan, karena itu no selebrasi. Bagaimana torang mau menilai pa dorang, sedangkan torang belum membenarkan apa yang dorang lakukan itu, bahwa memang dorang berpasangan. Torang tidak punya bukti, oke, bagini dang. Tidak punya bukti, oke, bagini dang. Bagini, kalau misalnya ada orang yang memang batunangan di selebrasi, menurut ngoni bagaimana? Menurut ngana, dorang batunangan di mana dang? Wajar, wajar. Menurut kita jo, Tre, ngoni baku tanya. Maksudnya bagini, ngana kan pro, ngoni kan pro. Apa salah dorang batunangan di selebrasi? Ah, coy, bagi apa depe penjelasan? Nggak salah tuh dorang batunangan. Nanda. Depe nggak salah di mana itu? Buktinya kemarin, buktinya kemarin ada tuh kemarin tuh pasangan kong bulan depan semua merit. Dorang pigi. Iyo. Dorang pigi sama-sama, dorang bilang apa? Dorang bilang, ini torang pe selebrasi terakhir. Karena tahun depan torang so, torang tahun ini so mau merit, tahun depan torang so nyanda. Kita setuju, kita setuju kalau itu, kita setuju. Itu kan kita setuju. Setuju. Yang torang pe maksud tadi. Bagaimana untuk teman-teman lain yang mau lihat seperti itu? Oke, jadi kalau misalnya sama yang tadi yang torang so jelaskan tadi di selebrasi, kong so baku-baku gandeng, so. Iya. Kalau kayak dorang so mo kaweng minggu depan. Bukan jang kage. Bukan jang kage. Ih, jang lu potong, jang lu potong. Kalau misalnya mau nikah, kalau misalnya. Tadi kan cerita misalnya ini. Oke, pemirsa, sekarang torang sementara melihat situasi yang memang sedikit berat. Kita rehat dulu. Ini. Mirip lagi. Kan dari tadi ngoni nanda ada argumen untuk ngoni pe pembelaan, ada pasangan yang memang membela. Kita membela. Ngana nda babela ga? Ngana cuma membelokkan cerita. Tidak, kita, Nah, dan setiap kita pe pertanyaan ngana cuma bilang, kan kalau misalnya itu kan katu nda ngoni, ngana cuma menuduh dari tadi. Sekarang kita, oke, torang bedah. Nda ada jawaban nih dari tadi. Nda ada poin, nda ada poin. Torang bedah kembali. Salah. Nah, tunggu, tunggu, tunggu. Torang bedah. Salah dorang. Torang bedah. Ini laki-laki. Ini mau kita langsung jadi nenek. Ini laki-laki, ini perempuan. Seandainya yang ngoni lihat kemarin baku bawa di sana. Kita jelaskan ulang. Kita membenarkan, oke, dorang pasangan. Oke. Batona. Sekarang, di balik pembenaran ini yang kita benarkan tadi, kita bilang, kalau dorang misalnya minggu depan so mo merit, kalau dorang baku bawa itu, dorang mo mengenang dorang pe masa-masa terakhir jadi pemuda. Pemuda. Kan minggu depan so merit. Mungkin dorang minggu lalu so bacaan. Iyo. Torang kan nda tahu. Sekarang bagaimana? Atau dorang so priwet katu poin, ada cerita, ada poin, ada poin. Poin. Ada poin. Biar ngana salah, tapi bilang sekali ngana pagi terus. Aju. Sudah, sudah, ya, sudah, ya. Aju. Sudah. Tadi kan spanduk-spanduk. Kok ini hubungan? Apalagi ini mau torang. Sekarang yang paling dekat dengan pemuda. Apa? Apa? Perokok deng baminum. Apa ngoni? Cabu. Cabu. Konteks beda. Konteks beda. Cabu. Cabu, cabu, cabu. Cabu, cabu, cabu. Barokok deng baminum di selebrasi. Coba cabu, cabu. Sapa yang pro, sapa yang kontra? Iya, iya. Barokok deng baminum. Tadi mau, tadi mau. Cabu. Cabu. Bismillah. Terus tahu lagi. Kontra. Aduh, bro. Kontra. Serius. Serius. Ih, torang kontra. Torang pro yang baminum deng barokok selebrasi. Torang kontra. Nah, ini yang nda sesuai tapi prediksi. Mar kita tenang masalah Edgar tuh. Aduh, terserah. Kan begitu. Jadi kita pro terhadap dorang barokok deng baminum. Iya, di Pertama, Cuaca di Sonder dingin. Nanda alasan itu, itu alasan itu. Alkohol dengan takaran secukupnya. Dorang kan Nanda itu alasan. Nyanda membuat onar. Iya, toh. Dorang kan itu alasan. Dingin, hujan-hujan lo kemarin. Nanda. Ngoni pe sangkan paling yang mengakibatkan itu chaos suasana itu baru ku Ini ada chaos di sana katu. Misalkan. Nah, itu. Iya, itu tuh. Iya, iya, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Iya, betul, ada chaos. Sebenarnya yang bikin chaos itu siapa tahu tuh orang-orang nak baru kena minum. Bisa saja. Oke. Salah sangka pa dorang. Mungkin lah, nda mungkin lah. Oh, bisa saja. Kasih depe argumen. Tetap namanya kalau orang so minum, so beralkohol, tetap depe adrenalin tinggi. Toh? Tetap cepat panas, cepat panas dulu waktu tahun-tahun berapa itu. Oh, torang dua kita bateman ini kan. Sorry, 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 bateman. Maksudnya beta tuh ada mungkin di bagian-bagian jemaat yang masih di ada kobong-kobong, dorang kan memang musti pancing dulu, toh kan? Musti pancing dulu. Oke. Jadi semangat pemicu apa semua. Jadi kebetulan minuman yang dorang minum kemarin itu apa? Kebanyakan cap tikus. Kan harus ngoni tahu, cap tikus itu bagian dari kultur. Orang tahu le itu kultur dan budaya. Nah, kalau nda ada depe pembeli, bagaimana tuh petani-petani? Sekarang ini kegiatan gereja. Baru depe pemanfaatan. Kemarin cuaca dingin, hujan, badai. Oh, tunggu, berarti aku bisa HUT Gereja GMIM pi bamabo di Sinoda boleh? Oh, bukan begitu. Apa? Oh. Kemarin kan pemanfaatan kultur dan budaya kan yang ada bilang tadi. Konteksnya, orang minum, bukan mabuk. Oke. Minum sesuai takaran. Boleh-boleh saja dengan situasi kemarin. Oh, maksudnya mau selanjut tuh Jumat Agung selanjut itu dang? Bukan. Apa dang? Bukan itu. Ngoni kan ini torang membenarkan dorang minum. Oke, sekarang torang membenarkan Deng baroko. Minum dulu kok bentar. Bisa cari tu baroko. Baroko itu kutu, dorang kan nda bisa se ilang langsung bagitu toh. Ada yang memang Oh, bisa. Ada tapi teman. Tapi teman satu dari 1000. Dari 1000 paling. Tapi teman yang ini. Iya, kita kote. Siapa tahu toh, Kar, tuh. Lewat dong, memang ngoni lia dorang di sana masih baroko. Abis after itu tuh dorang semua baroko. Betul. Dorang lihat, dorang lihat. Oh, ternyata boleh kote nda baroko kan. Torang benar nda peduli dorang pe after setelah itu. Yang kan torang pe pembahasan sini ketika dorang melakukan hal itu di selebrasi. Boleh, boleh. Toh? Boleh itu. Maksudnya itu dang, kalau misalnya ngoni menyetujui dorang melakukan itu di selebrasi, apa beda? Ngoni menyetujui dorang, berarti kalau misalnya ibadah di gereja boleh kan, itu sama-sama ibadah. Iya, terjawab. Jangan salahkan dorang. Deng tong pe pendeta tu baminum deng baroko. Ada, oke, oke. Mar kan nda di selebrasi. Iyo. Orang nda baminum di selebrasi. Orang nda minum di selebrasi. Dong kan melihat teladan. Oh, kiapa tu di muka di atas panggung ada tu da baminum? Di jemaat. Maksudnya begini. Itu melihat teladan. Maksudnya begini, dorang katu mo baminum deng baroko itu katu dorang pe pribadi. Karena ada lagi yang bakomen kemarin, pendeta juga manusia katu. Itu katu torang nda bisa. Dorang pe doi, dorang yang cari, dorang baroko, dorang pe urusan, kiapa ngoni mo pusing? Maka iyo, itu torang nda. Konteksnya apa ngoni mo larang dorang mo baroko katu? Konteksnya apa? Konteksnya itu dilarang di selebrasi. Dilarang. Panji Yosua kemarin saja banyak yang baroko. Apa? Iyo no, berarti dorang le nda bisa melakukan hal itu. Tahu psikologi perokok. Dorang so berusaha menahan. Ternyata depe godaan. Jadi ngana secara tidak langsung memaksakan kita musti mengerti orang yang so melanggar aturan di selebrasi. Betul. Jadi kita musti mengerti deng orang yang so melanggar aturan di selebrasi. Berarti dorang salah. Lagian kan kemarin. Berarti dorang salah. Lagian kemarin. Lagian kemarin, dengar dulu. Depe aturan itu kan tidak ada depe hukum. Iyo, nda ada hukuman bagi pelaku. Betul. Jadi itu kalau memang orang melanggar, ya kan kesadaran masing-masing. Jadi nda bisa mendiskriminasi orang, dorang. Baroko di sana. Kita baroko kemarin di sana. Nda, selaku torang pembela, torang musti bilang torang, toh. Pembela yang bagus. Bela yang mana baroko? Pembela yang bagus. Maksudnya pembela yang bagus. Oh, ta kira pembela. Orang memposisikan di sini pembela. Orang sebagai pro terhadap yang merokok kemarin, ya, torang baminum. Anggap itu. Tapi torang menang, fans. Iya. Torang pe pro terhadap yang baminum, torang nda bisa balik. Bisa pa bilang. Betul, ngoni kok nda kasih kesempatan bercerita. Sama beda deng tu orang baroko juga tadi sebelah pada ada tu orang saki paru-paru asma, ngoni ta kancing kong kolaps. Baroko atau baminum dulu ini? Baroko. Baminum, baminum. Itu baroko. Itu nyanda. Itu berarti jangan pigi selebrasi. Maksudnya, kita maksud begini, kita maksud. Kalau nona asma kasiang jangan pigi, bajalang pe jauh sih. Nda tau jauh itu. Kita pe maksud masakan dang kegiatan yang suci ni dia. Iyo. Kong torang baminum di situ dang. Suci. Kegiatan suci ini. Stand up comedy Indonesia. Itu dia bagus. Karena banyak lelucon tuh di sana. Banyak bualan di sana. Maksudnya kan sementara memaknai tentang Kristus. Torang memaknai kebangkitan Yesus Kristus. Torang merayakan kemenangan. Masa torang baminum? Masa torang baroko di kegiatan yang suci itu dia? Mungkin kan namanya Yesus jalan. Dan Mar kita deng Edgar memang tunda datang dari pagi tuh. Iya. Sampe apa? Di sementara ibadah itu nyanda ada. Nyanda ada, nyanda ada. Datang dari pagi. Di sementara di lapangan. Anggaplah datang dari pagi. Iya. Ma, ih, torang katu nda bilang ini ada, ini kan dalam konteks torang pe diskusi. Torang katu nda bilang ada, atau ngoni da temui yang ada? Ada di video. Ada. Nda ada itu. Ada. Tara barekam ada, nda ada kemarin. Ada. Ada. Cuma kita BAB ada. Iya. Mar selebrasi sih aman. Kalau perkemahan tuh bahaya. Oh iya, betul. Soalnya perkemahan dingin malam kan. Jujur, komang, kalau perkemahan torang kalah deng Yosi pe gereja, komang. Dikit sekali, komang, orang pe gereja no. Kalau GMIM, aduh. Mujur ini, mujur ini ada perkemahan lebih bagus sih. Mar remaja ada. Pemuda ada perkemahan, remaja ada perkemahan. Mar kembali lagi, masa torang baminum di, ada orang yang selalu bilang begini, "Oh, ada tulis di Alkitab tubuh perlu alkohol." Ngoni pernah dengar tuh itu? Padahal depe, iyo, ada. Dorang selalu bilang, "Oh, ada tulis di Alkitab." Padahal kan ada bilang, "Tambahkanlah sedikit anggur apabila pencernaanmu terganggu." Betul. Bukan ngana boleh minum alkohol. Ah, dorang itu tada cek mencret semua dorang. Jadi boleh kan? Pantas tuh WC kemarin di apa, Volvo? Antri tuh kamu. Dorang tuh antri, iyo. Tuh. Jangan boleh begitu. Maksudnya. Jadi depe pencernaan memang terganggu. Iyo. Jadi dari Aduh, masa lu begitu? Aduh. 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 Mantap tuh kartu. Mantap. Torang kok sama Jokowi dulu, Bun. Bapak jadi depe Jokowi. Bangun kerajaan. Prabowo, Prabowo deng Mega kita kong sebagini kan. Banting sekali. Banting torang. Aduh, banting dengan Garuda. Sudah akhirnya, apa yang ngoni mungkin jadi pelajaran di sana begitu? Kita orang cuma coba katu berbagi perspektif toh dari Ini dari torang pe sudut pandang. Karena di luar sana pasti ada yang sama dengan ini toh. Betul. Iya. Dan ngoni musti mangarti ini torang katu nan pe diskusi kan pro kontra depe cerita. Jangan ngoni lang. Soalnya katu komen-komen liar tuh. Torang katu pe postingan pertama langsung sotoy, bikin orang sotoy. Bukan GMIM dorang. Bukan GMIM dorang. Cocek akang kalau dorang tiga GMIM. Jadi apa yang harus torang rubah katu toh? Deng apa yang harus torang junjung tinggi, apa yang harus torang rubah? Itu juga yang jadi tong pe closing statement. Closing. Oke, kalau mungkin lebih dulu dari tong pe teman. Oh iya, yang bukan GMIM. Yang bukan GMIM ada yang ingin disampaikan. Soalnya tuh beberapa minggu lalu dia bilang dia bacalon penatua tuh. Bagus kan, Yus? Ada rencana. Ya, nda takena depe apa tuh? Imbas. Imbas dari itu. Nda apa gitu, nda ada apa. Nda ada pesan. Maka tuh, dong pe, tapi pesan-pesan depe selebrasi kemarin su gaga, mantap. Oh, mantap. Iya sih. Betul tuh? Iya. Kira depe perjuangan, antusias tuh pemuda GMIM da pigi, panitia pe perjuangan da atur tu jalan itu sampe boleh keluar masuk oto itu, duh. Nah, itu, Yus, apa, kuantitas? Kalau kualitas bagaimana, ya? Kualitas? Mantap. Mantap lagi. Itu maksud, mantap, iya, betul. Edgar terakhir, apa dia, Mas? Edgar terakhir, Edgar ada closing kan. Iya. Kalau kita, apa, kesan, apa tuh mau tanya? Mungkin ada nilai yang harus dijunjung tinggi, ada juga yang harus dirubah gitu. Oh, kalau tuh yang mau dirubah katu nan, kalau kita ya taatilah aturan yang ada, atau torang musti kembali kepada apa sih makna yang sebenarnya dari selebrasi Paskah itu. Iyo, karena so bageser kata. Iyo. Apa makna yang sebenarnya dari selebrasi Paskah, dan janganlah torang memanfaatkan selebrasi Paskah for torang pe keinginan duniawi, bagitu dang. Kalau misalnya ini bercerita, kalau katu nan di luar itu ya terserah, bebas, so pemuda le kok samua toh. Maksudnya bebas dang torang mo apa tong mo beking, nda mungkin tong mo ator-ator, mar kembalilah kepada makna yang sebenarnya dari selebrasi Paskah itu seperti apa, supaya katu nan, ya, torang samua sama-sama no berbenah diri, sama-sama berbenah diri supaya GMIM ke arah yang lebih baik. Karena pemuda tulang punggung gereja, ya toh? Sih, iya. Asik. Bagitu. Sudah. Kalau kita penyambutan di finish, karena kebetulan kemarin torang kan ada jalan-jalan potong, kan torang suka menyaksikan finish toh. Iya, betul. Ada katu jemaat yang so finish, nah belum disambut kang. Iya. Mungkin juga ada kelabakan karena waktu, komisi-komisi atau panitia yang ada di panggung utama, kong mo pigi di panggung finish itu mungkin agak jauh, mar katu torang juga menghargai teman-teman yang so bajalang lama. Mar memang so berapa kali, ada le tu hari dulu-dulu bagitu. Iya. Ada kemarin yang so lat, dong kira so abis. Wah, ada le. Ada le. Tu katu panitia deng komisi-komisi so istirahat, masih ada kote. Gitu kan. Ya ini ngoni musti apa ini? Edgar. Ini. Nanti editor zoom akang ya pa dia, zoom. Yang Ta mo perjelas, tunggu. Sebelum ini ta mo perjelas dia GMIM. Iyo. Lanjut. Ya. Iyo, dang. Iyo sih, iyo, lanjut. Kembali lagi, disclaimer tadi torang pe diskusi tadi seolah-olah seakan-akan. Betul. Betul. Torang mengandaikan bahwa torang ketika di posisi pro terhadap yang secara kontekstual seperti tadi yang torang bahas toh. Tapi depe inti dari torang biking ini sebenarnya hal kemarin yang dilakukan di selebrasi Paskah itu semua sudah baik. Sudah terstruktur, sistematis, dan masif. Betul. Untuk dari pertama dari panitia lokal yang di sana, depe masyarakat, depe jemaat-jemaat yang terkait, terlibat, antusias. Kemarin torang sempat lihat di video-video itu tuh masyarakat bagi-bagi sate, sate. Iya, iya sih. Iya toh? Di saat babi mahal-mahal. Teh, teh hangat, kopi. Keren, keren. Maksudnya Aqua di setiap apa. Aqua, setiap rumah ada. Brudel, kemarin kita lihat ada brudel. Oh, untuk teman-teman yang nggak ada apa, jangan berkecil hati, terlalu banyak sih pemuda GMIM kalau mau serius. Iya, tapi intinya kan bagaimana masyarakat menyambut Iya, betul. Gelora dari pemuda, semangat, antusias dari pemuda yang hadir di sana so ujang-ujang rela-rela mau menghibur, meramaikan acara kemarin, Iya, betul. Ya toh. Meskipun jujur saya kemarin hal-hal yang banyak melanggar tentang aturan yang dibuat, torang pun sangat tidak sepakat sebenarnya. Baba disko itu. Iyo. Baba disko, toh. Baroko, cuma itu no, torang pe harapan ke depan agar esensi atau pemaknaan dari selebrasi ini terhadap situasi Paskah harus lebih dikembangkan lagi. Torang harus lebih peka terhadap pemaknaan dari selebrasi Paskah ini untuk mengenang, untuk merayakan kebangkitan. Kebangkitan Yesus Kristus. Oke. Itu saja. Kurang lebih kan teman-teman tadi so menyampaikan juga toh, cuma lebih mendetail saja mungkin seperti itu. Untuk teman-teman penatua, Ya. Lebih berani le batogor toh, begitu. Iya, betul, betul. Lebih berani suarakan tu bagus-bagus, jangan cuma terlonggar terhadap aturan. Kan orang suka, oh, yang penting rame, bukan yang penting rame. Yang penting teratur toh. Dari aturan yang torang lia dengan tu aturan di dalam toh, tong pe keinginan itu tahan-tahan sedikit. Sama ni Edgar kemarin dia batahan nak bapot. Hampir anfal. Hampir anfal, minta-minta pulang. Minta pulang. Minta-minta pulang. Dan Ya, tapi itu yang harus torang bayar toh. Apresiasi juga bagi teman-teman penatua Iyo, yang tetap menjaga depe aturan itu pa dorang pe jemaat. Betul, betul. Kan banyak lagi banyak, banyak kemarin, banyak, sangat banyak. Torang mesti Walaupun banyak lagi yang lolos dang melanggar aturan, mar banyak lagi katu yang tetap pada aturan tuh. Dari sisi anggota-anggota pemuda menghargai juga komisi. Iya, betul. Komisi, baik komisi di jemaat, wilayah, deng sinode yang so biking itu aturan begitu. Iya, betul. Karena Mar jang kage komisi jemaat yang melanggar aturan.